Mouvement Ecologique hannerfroen, wéi vill anerer, eisen haitege Gesellschaftsmodell a Liewensstil. D'Wuelbefannen, de soziale Mateneen an Austausch mussen erëm méi an de Fokus geréckelt ginn. Well gutt Liewen hänkt net vun engem Méi u Konsum of. Vill méi wichteg ass eng sozial Ofsécherung, eng gerecht Verdeelung vum Räichtum, Matbestëmmung op der Aarbecht, sozial Kontakter, en Austausch tësche Mënsche vun ënnerschiddlechen Horizonter an en Ausgläich tëschent Aarbecht a Fräizäit. Gutt Liewen a sozial Gerechtegkeet, dat si prioritär Theme fir ze diskutéieren. Duerfir sinn niewent Moossnamen am Beräich Wirtschafts a Sozialpolitik och all nei Forme vu Mateneen, wéi zum Beispill verstärkte Biergerbedeelegung, Gemeinschaftsgäert an aner Initiative vun ënnen, wéi zum Beispill e Repair Café, ze ënnerstëtzen. Grad wéi och eng Gestaltung vun eisen Dierfer mat méi Gréngs, ëffentleche Plazen, Stroosseraim wou ee sech begéine kann an déi erëm méi de Leit an net dem Auto gehéieren.